Selamat hari Minggu madihita salhutna. Guarni minggu tasadarion ima minggu pasapulupituhon dung trinatetis. Doho topik benget mangulahon lomoni rohani debata. Atong tapuk kama perminggota merede mahita sebukede nomor 15 ayat sada sahatu ayat 3. Nasarimu alikanda sari mati soarati marhite-hite guarni debata ama dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot guarni to di perbadia na tumo palangit dot tanon amin Kristus Yesus do naung gabe hapistaran sia debata tuhita gabe hati koran dot habadiaon dot haluaon haleluya haleluya. Martangiang mahita ale Tuhan debata pargugon na suhatu dosan hodo silehon apul-apul tu akan namarsak roha hodo silehon gogo tu akan nagale asima roham tata ma akan namarsak roha dohot akan hona pangunjunan sai tatap ma hoi nasida jalapalua nasida sian hagogotani asapatardi da nasida hodo pangurupi
haporuson, dohot pangaramoti di hagogotan, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan ta marhite bukwede 256 ayat 21 ayat 4. Patik ni debata di mingguta sadarion imasian patik pawaluhon dohot lapatanna patik pawaluhon unang ho manako dia do lapatan nii odo ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang hita olo madobo hepeng ni dongal jolma manang mabahen bisuk-bisuk mangalah supon boniaga ikon si pagadaon ni rohatta do arta ni dongan jala siramot tonon atong rap mangidugugo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata say pargui mahami mangulaw na barto patik mi amen tabuji Tuhan ta siya bukede nomor 174 ayat 22.
Atau poti madu sata tua dupan di bata martangiang mahita. Ali Tuhan di bata amanami para sirohana sumurung. Na pungudo hami di julum martangiang tuho. Dada mangasahon hati koran nami. Na mangasahon asin roham na gudangido. Saya si maroham mida sadok bangso nami. Sesama dosa nami saluhutna. Saya sungguh lima rohanami. Asamuba roha dohot pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si panguluhami. Amin. Tapi gima baga-baga ni dibata taringot tu hasani dosata. Songonodo hata ni Jehovah unang ho mabier ayahu do siduluhon ho nungapola hujau guarmu au napunaho hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji Tuhata merhiti buku ede 447 esada dohot ayat 2. Epistel di mingguta sadarion imana nienet sian poda biduopat mamuka sian ayat 21 ayat 27 tajahama marsika sorin ale anaha saya para tehon ma akka hataki tarehon ma pinggolmu tumangihon akka hataki. Ai hangoluo doi di akana jupanga disi jala gabe hahisaron di sadok dagingna.
paholang masian ho asyasin ni pamangan, jala padau sian ho bibir si juba jabi. Saya tibangi ma pengalakkan ipatmu, asatung marsihohot salhut dalammu. Ima sahatna martua doakan atu mangihon hatani di bata jala nau peopsa amin. Tapuji itu hata merite buku ede 170 sadaya sare dua tolu. Tidak kon ma haporseau tai songon nani tadi kon didong atas haporseau di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama parguna suatu dosan natu palangit do tano au porsea di Kristus anak di debata Jehovah nasasadai imana tidubuhon di si Maria naga bega-bea siato di parbadia adorang suhaubuhan ido tuhata natu mau na bernit di pangumon ni silatus namale terpajal do ibana di hau pinar silang natua tuban watoru tanom namula mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamu di debata Jehovah amanai pargugo na suhatu dosani disima ibana pai mamula sogo tu tanoon mangumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan nyala Kristen akan nabadia doho dihasani dosa doho dihatai nama dok mula mangulu disogot deng ni halat naung mate doho dia ngeluan nasora suda amin tabi gema kor ina para di Kamis diuduti man nomuse ama Immanuel.
Titing namasa di Uriata Mingguan tanggal 1 Oktober 2020. Parjolo nanaing marbagas. Titing parjolo. Naing majalo pasu-pasu pabagas sama Briptu Kolin Ape Damero Sianipar. Anak niamang Nasib Damero Sianipar. Tubuni inang Eva Ida Pola Burumanurung. Ruas ni GPIB Gideon Kelapa 2 Depok. Sian Huta Asrama Subdit Satwa RT Sada RW 14 Cimanggis Depok. Dohot Orwana Apoteker Perawati Boru Butar-Butar Espam Boru ni Amang Eli Butar-Butar. Tubuni Inang Rusmani Boru Simamora. Ruas ni HKPP Cibubur Resort Cibubur. Sian Huta Perumahan Cibubur Indah 2 Jalan Rawabola RT Tolu RW Pitu nomor 40 Sia Komplek Gereja Manang Wiksada. Pamasu-masuan di Batupa hari Sabtu tanggal 21 Oktober 2020 di GPIB Gideon Kelapa 2 Depok masuk pukul 8:30 WIB. Napaduahon Padidion Nabadia hari Minggu tanggal 8 Oktober 2020 di Parminggu pukul 10 WIB patupaun ni Huriata do Padidion Nabadia tuaka poso-poso yang nakon ni ruas ni Huriata marguru manatoras di hari Jumat tanggal 6 Oktober 2020 dimulai pukul 10 WIB maringanan di gereja. Napatuluhon Dewan Marturia. Panitia tahun profesionalisme Dawat Dewan Marturia. Hari Sabtu tanggal 7 Oktober 2020 di Patupa Panitia tahun profesionalisme Dawat Dewan Marturia do malam puji-pujian. Dimulai pukul 10 WIB marengaran di gereja. Domutusi Ria Mahita Madohoti Ulauni. Napaupaton Dewan Koinonia. Panitia tahun profesionalisme do seksi kesehatan. Sadarion Minggu 1 Oktober 2020 di Patupa Panitia tahun profesionalisme do seksi kesehatan ni Huriata do pengobatan gratis. Turuas ni Huriata dimulai dungsidung per minggu pukul 7 dohot pukul 10 WIB di klinik Besda ni Huriata. Obartusi nama dohoti ulaun di Pangidoma asa parkir kendaraan di basement dohot lapangan parkir na di Joloni Garejaon. Nama ngiut panitia tahun profesionalisme dohot Dewan Diakonia. Hari Minggu tanggal 2 Oktober 2020 di Patupa panitia tahun profesionalisme dohot Dewan Diakonia do Bajar UMKM maringanan di Jolo di Gareja dungsidung per mingguon domtusi asareta anang tertib parkir kendaraan roda 2 dohot roda 4 di parkir di lapangan parkir seberang gereja dohot di lapangan parkir ni Sikola Otomindo. Nama ngiut seksi sosial. Tabu amma di tangyangta akaruas ni Huriata na di bagasan Parsaiton songon nang tersurat di titingta. Napalimahon panitia tahun profesionalisme Pesta Gotilon 2020 dohot hut HKBP Cibubur pau papup opat tahun. Hari Rabu tanggal 4 Oktober 2020 satu tahun ni panitia do rapot dimulai pukul 10 siang maringanan di GSM lantai sada marhite titingon pinangido tusude panitia asareta madohoti rapoti. Napau-napon pesta puncak tahun profesionalisme Pesta Gotilon do Hut AKBP Resort Cibubur. Hari Minggu tanggal 22 Oktober 2020
Ima pesta puncak tahun profesionalisme. Pesta kotilon dohot hut AKBP Resort Cibubur na pau 44 tahun di patu pahuria do par minggu pukul 8 wib Polan sahali par mingguon. Napar pudi buah-buah obar tu program kerja ni huriata tahun 2020 marhite titingon pinangido do tusuderuas ni huria naso pasat peliat tahun do be asa di pasat ma peliat tahun na tu huria manang tu dua wik nabi guar ni ruas nang pasaton boy ma di bereng di warta jemaat dohot di mading ni huriata periode Januari sampai bulan Oktober 2020. Songonima titing namasa di huriata sedarion akatiting na mangiut tajama di warja temat mauleate tuama nama masu-masu. Tobege mamuse kor sian week 2 dungen no diuduti mamuse kor week 4.
Marede ita bukwede pituras turbulusada sada sahatu nasun pabu pelean.
Tuhameni debatana sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Amanginang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Taparwahum mabibilta manangan non tersurat di slide nadong di juluta. Hatani debata di minggu pasapulu pitu hondung Trinitatis. Denek dosian buku nisi Jakobus. Bidu 5 ayat pitu sahat rodi ayat 10 sada. Yakobus bidu 5 ayat pitu sahat rodi ayat 10 saja. Ujahau matuhita songonon ma tarsurak disi. Atong pabengit hamu marohamuna alia kadongan sahat rodi haroroni Tuhani. Ai parhau maipe di paimaima do parbui na arga nasiat tanoi jala dihabenget toddo paima di jalo udan manugut nang budari hamu pe marbengit ni rohama patugu hamu marohamuna ai donok do haroro ni Tuhani unang marhui hamu maralohon hamu alia kadongan asa unang hona uhup pamu nunga jongjong dipitui panguhumi alia kadongan aka panurirang na marjamita marhiti-hiti guarni Tuhani ima tiruhamu dihapor suhon dohot dihabengeton tapar hatua do aka naong marhabengeton dibagi hamudo habengeton ni si Job jalai hamudo ujung na binahen ni Tuhani ay para si roha bulud do Tuhani jala pertaluk ni roha ima sahatna hamuna amanamina nami selinai horas madihita tadado mohop arion natih gugus horamu napuang atih sehat do hita tehe narohak kupe puji Tuhan mak jalai ko sehat do perjulu si sukunon ay molo dihalak Israel molo dibereng kriteria manang pencapaian hidup target hidup na perjulu sehali kesehatan do parpudi pe parhepengon anggo hita tong do perpudi ate iya alana hudwasa hudok songoni ay mohop ni arion ate nga songon nataba do bot tartanwaeng arung nataba birong na rupaning ay dang binoto ako bing do buasa gabi songonon ganu pari do ditangyakon di bagasan roha apalagi moloro ari rupaning mardalan di batong ari amang tehe mohop nain arak di bagasan ya apa boleh buat lah jadi nang pesongoni mohop arion ba kuasai diri unang murah-murah muruk ya molo maju halak pe kontenang mak buama na mohop ate na mohopon persoalan don molo mohop kanulo di hibata igagabah hita te dang binoto sabban ala ni mohop na ujung na murah-murah mamuruk buasa murah-murah muluk ala maniak arion ate luja murah-murah luja jadi saya bermahita manginang payemaro udani anggo piga-piga minggu nasalpu bidegedo berita Oktober Roma udan HP nga Oktober noaing hari pertama dope si pahasa dan ninate bahasa bermak Oktoberon 30 arion jadi saya bermahita 30 arion anggiat toho na ni akan namaloi alay na budari hubigido siya namang situa tapubulon aku dengar amak ini ada saya baca November ninna amang tehe narakum se dapat maranon November anon Desember ninna
Pungu masudi satu bulu mahita di bagasan. Tapi apa boleh buatlah. Nah pasti realita kehidupan dia teh. Esto terbaik kita roh udah ninang. Hola tangi yang dota pangi do Tuhane. Rasudiru hita mananyak kon tu di bata. Roma udan Tuhan. Bornohi mata noon. Asa songon na mob bunotik. Asa songon na segar otik. Ngagudang bedebu ate. Hubereng na tuari di jom dinding namin di jabu. Di kamar paling ujung dui. Daudu siya dalan. Adong do debu. Bah do orbukon rotuson narak di bagasan. Ala ni pakorhon ni namohobon. Memang ikon sabar do iba. Las ido noaing na ditungguli di bagasan turpukon. Di ngulut tahun ikon benget do hita manginang. Dalam banyak hal pencapaian hidup kadang tidak pas. Harapan nguluta sifat adang pas. Dang songon na di bagasan pikirat ta do rohatay na masa di nguluta. Di do rohatan yan dang adong masalah. HP sarodo masalah i. Di do rohatan yan unang mamarsahit. HP marsahit do hita. Di do rohatan yan renges mamodum. Bodari nai HP sipata dang adong terpudu pita. Dang boidang rodo hamaulo ni. Ikor rodo i. Radi manang suradi rodo parsoryo ninang. Ulu manang suulu hita majalo tarupi dui hamaulo ni. Itulah aksioma ngulu. Aksioma hidup dalam kehidupan kita. Nah tapi jojot tadokon suka duka dipakainya kebaikanku. Enggak sehali, pedang pula 2 hari. Jamita dong nanti. Ya, suka duka dipakainya untuk kebaikanku mandok tu hita asa sabar hita. Hidup ini sering kita menghadapi suka dan duka. Dan adong mardus dos sama si maruna punap ninna. Tidak ada itu. Selalu ada suka, ada duka. Anggoso duka, duka. Anggoso suka, duka. Anggoso duka, suka. Semua kehidupan itu ada nyata dalam kehidupan kita. Nang pedidokon suka duka dipakainya untuk kebaikanku. Alesi pata molo pajo jotudo hita marukil. Suku-suku doroha. Ahaduna dinggan. Di laut debata tu iba. Si pata songon narongom rotopu. Ayah Tuhan maksudmu. Sabar. Ido ubahna di suraton si Yakubus. Sasitong nadang pula adong didokon persoalan di ruas ni Kristus na 12 marganya di parserakan. Sepertinya tidak diterangkan. Pigal literatur akapar paditulugi mandokon dang apalah adong naptakas diadu pinasida. Tetapi Yakobus ingin menunjukkan, mengajari, mengingatkan orang Kristen yang baru percaya itu. Asa bisuk mengedupi na masa di nguluna. Asa boy jupang di bagasan nguluna. Ada respon yang baik ketika sesuatu hal terjadi dalam hidupnya. Dan murah-murah madele halak Kristen. Sitoka murah-murah madele halak Kristen. Asa unang marisuang haporsioni. Unang marisuang pakirimoni. Unang marisuang holong ni dibata. Nanilehon na itu hita. Ay molo nga hata marisuang. Danganong bigunani amanginang. Marisuang au pasikolah hokonin na. Seolah-olah tidak ada itu yang disekolahkan usahanya itu. Marisuang naiti kiki maju pangiho. Habis uluhu manaingon hataku. Itu tidak ada gunanya. Molo nga marisuang. Dus dui songon nahudok nakin. Marisuang do hapor sota molo murah-murah hita marungut-ungut. Muruk. Muse, madili. Mardadi. Ina datang. Alam, ina datang. Sapi neng habang sanggul na ya kan itu kan. Pak na. Ina musik. Jadi bagaimana kita sabar.
Jala itu tujuan nih sulanya si Jakubus ison tu hala Kristen asa marsitutu di haporsionna. Songo dia mana marsitutu di haporsionna manginang. Orang yang selalu gigih kekeh beriman, dia mampu bertahan dalam banyak hal. Dia mampu sabar. Ai ngulu ni hana Kristen ima ngulu namanan dia maolodo. Dia kuat. Margogo di ibana, marbisok di ibana, alanisi di batamat dongani ibana. Songon edeni nakitehe lagpik pitu ya. Alas ada nak pola masalah ini. Pitu tua lu jonok duih rupanya ngate. Wek opat ate. Bah, salah mau di sini. Dak ya modum Tuhan ini kan? Tuhan tidak pernah tidur. Ay molo dak ya modum Tuhan ini. Kadang hedo pikir nggak pernah Tuhan tidur. Mazmur 121 ayat 3. Bah, namar saya do Tuhan narak di bagasan. Tapi kadang amang itulah kekuasaan Tuhan. Dia tidak pernah tidur, dia tidak pernah tertidur, dan dia tidak mau tidur. Holan nama parohaun ngulu ni akan nama jogwarna. Itu makana setiap saat, setiap hari 24 jam do dibata rade manangihon jolma. Itu ubana molo ditaringo tutuhitan nuaing. Molo marsak ho. Molo marukil ho. Jauh Tuhani pabenget maroham. Karena orang Kristen adalah ngulu ni hala Kristen ima ngulu na manahan yang mampu, yang kuat. Karena dia yakin Tuhan ada bersama dia. Taboto dui hatai. Ale songo dia duhita maka ngulu ni nang amang. Songo dia duhita. Ditikiroha mauloni. Bingung duhita. Dan di somma diajari apostol Jakobus, mana si Jakobus jok bisa kita membedakan bagaimana respon orang Kristen yang beriman dengan atau kontra orang naso Kristen, naso beriman. Songo dia do sikap molo hala Kristen sabar jala benget ibana. Karena orang Kristen ikon sabar do dan sadar juga bahwa dia adalah umat orang yang sudah diberkati. Halak na pinarbadian di batado hita. Itu makana nakin huingot todumse di ponggol patuluhon hata haporsioni. Au porsia ditod di perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia. Jin nabadia dohita. Allah diperbadiai di bata. Itu artinya ada kekuatan bagi kita. Majamoton habadioni. Di batado mangalehoni tuhita. Sabar mahita manginang. Orang sabar dikasihi Tuhan enak. Orang sabar dia akan tenang. Dan rumah jumarojor teh. Ima. Dan gegabah ibana. Dan asal ibana. Dah. Orang sabar dia tenang. Jala dengan ibana berpikir tiur rohana. Mana yang mau saya ambil, mana yang mau saya lakukan. Dan hala Kristen pepaning, dan hala Kristen itu tuh ibana mau sembarangan asal dibuat, asal dibuat, asal didok hatana, tidak. Tapi dia bisuk, dia sabar. Di boto do ahanen yang sulonna, di batu do si Jakobus do, songon parhauma, ngaliling behita dang marhauma teh, ya. Ngapiga tau kita dang marhauma. Anggo di huta hita pasti parhauma do hita sudi. Di boto hamudo parhauma. Dang adong na instan di parhauma. Dia sesuai dengan prosesnya. Dang adong disuan sonari sugu tulboltok. Emei dang adongi. Jala huruk batu hita manginang. Hasil ni haumai. Gugu ni haumai,
tarbotoi dang ditiki haruar biurna manang matoras biurnai daong dang ditiki dibering bagak emei manang nasinuan nai daong molo neng sitong manang maboto hasil guguni haumai dang ditiki songon na jago berengon gudang biurna ruduk sude daong ala ditiki digad do dang ditiki panen sa sitong na daong ditiki saha do hasilnya itu jabu ido parhauma anggo ditiki panen baru ditungan dalan ditakoha lagi dahiado tabege istilah na molo disakuta mago tibalan biasa dihitan mago tibelak kubahin na jala gurang do panak kondisi dang ditiki bagak berengon ikosaha do tu jabu ala na ditiki neng panen hitang uluduro bajir songon namasa na jujuk tabigiate neng panen nama hape pitor Roma bajir tak kujur paning mabaurhon haumai rupaning siga heado di huta tiki marhuri hame di huta neng panen kebetulan saya tabi memang ini nyata dengan si tua baga emenai ay molo di huta kadak ya markator iba song kator kalau kator kepala desa do dong hapung bamarhua may betu siru paning jadi saya laudo iba manopot aka hauman di jolma tarhilala ang durian na disi wala molo musim durian matong iba tu sida molo sa musim durian marhua may besi paning batar hilala makatatay dungi makan siang anggo so nga may iba makan siang tu jabu muda iko tulapo na makan ito jadi hiado cerita-cerita bah songon na baga may mono ima dabang puji Tuhan mak ay sa minggu na ipanan na mawin na nyata 3 hari lagi dia lang bagudong sudi warna dia lagi sa sito nadang dipangan bagudungi itu juga ni bagudung holan diharati do dang diboduti dang dia langi jala dang dia langi emene luja menaton amang teh luja may bana hape romusi maaik dirodam maaik nai ay emenai adong romusi hubuto tong dihurian na hubulus neng panen nama dekena ikamas nai deng ditulak tutok ke rupane sogot nama neng ditulak kalau bahasa Indonesia ditulak tuak kana poso garison namanya teh neng ditulak lapatan dan neng diserahkan sa konima neng ditulak kemanang neng di garis matu sogot neng buaton na nama Roma pagi-pagi Tokyon lengkap dengan kendaraannya ya dibering nggak matulbak toba nih habis sudi aturan nasa-nasaon mas nasa-nasaon ikan mas nih gabi nasa-nasaon mak natinggal so dibuat panakoy nasa-nasaon nih nasa-nasaon itu dibuat kan rupaning sering terjadi begitu jala unang tadok rupaning keberhasilan kita di bagasan ngulut tambung sahap di jabu ikut di jabu du birengon jala heado birigi berita masurbu akan na asing dot akalan na asing ale sabar do parhaumai dia tekun ulet rajin dang dipasobu dang gabe muruk ibana tui se murukon na mau terjadi manol soli silakan manol soli wajar kekecewaan ni adong di Batudus musi songon panurirang amanginang buita sulikidi ada ahna tersurat di Bibil tahun dang adong panurirang nalas rohana dang adong hampir 100% sudi panurirang mengalami hamaolon di bagasan ngeluna na dipilih di Batadui na disuruh di Batadui na dibohali di Batadui diperlengkapi di Batadui panurirangi dan ulonna itu bukan pekerjaannya, itu bukan keinginannya menjadi nabi.
Ale diulahod dui. Di bakasalas ni roh dui ba naman jalo ulaw ni. Tayo do si Jonah. Disuruh Tuhan tu Ninive, lau di bana tu nasing. Berusaha untuk mengelak. Jalo hola si Jonah do sa sitong na natabu panurirang. Hola na diagorohana do ibana. Alay sudi panurirang na mangului mangudukon persuruan di batang. Tidak ada satupun yang tidak mengalami pergumulan hidup yang berat. Lama hita, sona parurirang hita inang. Dan panurirang kita mang. Alay taboto persuruan ni. Buara di duhita, laho mangulahon persuruan nai. Na parpudi dok do muse, songon si Job. Anggo si Job donian, on nama upung ni na masjid ate. Dang adong bina masjid di Portibion. Satabi mate ya nakon na. Bagari hita saya ada dope mording ya nakota. Ngau ben ruas. Saya ada mording ya nakon na. So ina mamanganggu na. Hero songoni di huta masa. Adong welu manang siara anak naon, geleng naon. Jala apala na burjunai mamusia na mording. Mangara to Jakarta, mording ma Jakarta, di Jakarta manang di Batam, Roma. Tangis ma ibana. Ama ngodo no burju, biasa lah ya. Nama teh do no burju ate. Anggo hita dang alasomati hita dang na burju hitara ate. Ama anak ko na burju. Adong mahala menyeletuk siap pudi. Pudi ne hudul. Toy may deda. Siya geleng mo siya do penamati. Adong do pe balunay inat tong kan. Ay ngiri may naton makatay narak di bagasan. Ay aha. Kanido ikon hapulod do dah. Namatian kanido. Ala si Job. Sudi geleng nai dalam waktu sekejap. Artana pemago. Sudi dang holani daging nape marsahit huliton. Baiko kamu ma ahabe aci ningulu. Alai bengek doi bana. Dan akhirnya dia yang paling berbahagia pada zamannya. Jadi hita pesong ni do hamang. Molo tarajumi do parsorioni hamaloni songon sahid. Ingot tamu do. Ingot tamu ma di hita. Molo tarajumi do songon sahid hamaloni. Kita ibaratkan bahwa persoalan hidup penderitaan segala macam kehidupan yang paling sakit ini seperti penyakit, tengok ma, kita pasti sembuh. Amin. Kita pasti sembuh. Sebesar apapun pergumulan kita, seberat apapun yang kita hadapi, yakinlah semua pasti berlalu, badai pasti berlalu. Molo benget hita. Atong paimaro akan nadinggani, paimaro lasni rohai, benget mahita, taulama ulauta. Dangadong manol soli, dangadong gunana manol soli hita. Dangadong gunana macalay manang isi hita. Ale ulama ulotta. Molotong pe muru kamu. Molotong pe muru kita. Taulama ulotta. Alay unang gabi makorhodosa. Molotong pe muru kita. Di maheni. Tarajumi ma. Di ngolut tahun. Kita sudah diperlengkapi Tuhan. Mampu menghadapi banyak persoalan hidup. Asaso nang nguluta pos rohata bengek maho songon edeta nakinate tigaya ti naopati te benget maho di paru kilon mi ai Jesus dongan mi ai dua benget maho sai tiup hatai asa margogoho ai tolu benget maho tok tong maho dungo unang tarpodom ho. Ayat 4 na parpudi. Benget maho pampar monang Jesusi dijaga tondi. Ahabe hurang na. Mangulu di si mahita. Martanya mahita. Tuhan mau late di hatam. Napa ngotok kami asa benget hami dia perdalanan ng ulo nami ay moloso benget hami dosa do nahula hami
Di bahini ajari hami asa marbenget ni roha hami. Pargugui hami, pakulingi hami. Asa benget hami. Mengadupi ragam ni hamaulo ni. Molutung pe hamaulo ni. Benget hami mengadupi parsoro ni. Molutung pe parsorio ni. Asipata ulu do marukil hami. Marsak hami. Alani hami dwi. Di bahini bisuk mahami Tuhan manigati. Dia do naneng sipatu paun nami. Molo jupang akaragam ni hamaolon di ngulu nami. Asa marsiajar hami songon si Job. Marsiajar hami songon panurangmu. Marsiajar hami sian parhauma. Benget huhut mangula. Aka ulaon na pinatupam. Atong pasu-pasu mahami. Pargugui hami Tuhan. Asa tarpasu-pasu ngulu nami di ujung na. Ay sipatadang manahan hami. Alemolo tordimim madongani hami. Tarbaik kami do Tuhan. Lomoni roham. Pasu-pasu ma ruasmon. Hakabipi cibubur sen namet nama gudang satu nama Tuhan. Dia ke ulaw nami Tuhan. Manangahape diragam ni ulaw na pinasahami di hami. Ajari urupi hami. Asa benget hami dia kaulon nami bi. Asa posrohan nami Tuhan. Molo didungani hodo hami mangulaon akaulon nami. Dinggamma jupang nami. Songon upa makalujahoni hami. Dia kasakap do sihol ni rohan nami pe. Upasatami tuho Tuhan hasiroham tangiho kami ujumar tangiang. Alusi tangiang nami. Lehon na hupangidu hami i Tuhan. Mololomoro ham tarbekodui. Molo tungpe dang hujalo hami dope na hupangidu hami. Ajari hami sa mga tusi. Sialana buasa dang tarlihokodo pe tu hami. Betak nong dilihokodo tu hami alay hami dudang maboto. Gudang sidalian nami. Manang gudang akan mampe kami mengabati hami dang mamereng dang makilala naong dilhoko tu hami akan nahupangidu hami. Dia karuas ni huriam na marsahit pamalum Tuhan. Mau mutiara burusiagian na marsahit di Amerika Serikat. Amang M silalai di rumah sakit Harapan Bunda. Inang siturus berusiagian na pemulihan di Bagasna. Amang pangaribuan, pangaribuan di Nagrak. Inang siditonga buru pangaribuan, pemulihan di Bagasna. Jovita si Hotang, rumah sakit Harapan Bunda. Inang si Hombing buru silaban di Bagasna Sida. Inang Hutapea buru si Anipar. Pemulihan di Bagasna Sida. Inang Tibu Rusigiro di rumah sakit Harapan Kita. Elhanan Simamora nomor sahid di rumah sakit Permata. Dot akana suhugwari hami do Tuhan alaihu boto hami marsahid na sida. Upagonggo po kami madaging tordina tuho. Asale honomu hamalumo ni parsahito ni. Marhiti ubat na pinangan na si panganon na dot akatangiang namanangya ko na sida. Pasu-pasu ng ulaw ni huriam di Bagasan sa Minggon. Diragam ni akapakubasyo di huriamon. Juluhan nila kani akapangula Tuhan. Jala hirpasi akaruasmu. Asa oddo pro nasida madohoti akapakubasyo ni parpunguan na pinatupan ni huriamon. Asa reta hami saluna. Jalabuy hami takas mabigi hatam. Dalan nami lo manadaho dot asini roham. Pasu-pasu yanako ni huriam nanay mancalo pasu-pasu pabagason imabrit Colin F. Demaro Sianipar dohot apoteker Ferawati buru butar-butar sarjana farmasi nang nasida petuhan ubah kami tu adupamu paradi rohana gabi ama ina na burju parhapor siam asaripe sibuan guarmu nasida ripe na batuduhon holong nasyako pasu-pasu pangaradiun
Di naneng majalo pasu-pasu pabagason anon. Ditiki na Tuhan. Di GPIB Gibeon, Kelapa 2 Depok. Homa toktong nama madongani na sida. Asa toktong hibuluhan na sida lo majalo pasu-pasu mi. Jala dihanguluhon na sida hatam. Ujahan di parsalipon na sida. Pasu-pasu na marlas ni roha di minggion. Akan na marulang tahun. Hatutubu dohot pardongan saripion. Nama nungguli hami do Tuhan. Tiki nang hubulus sami. Saya dong do akka nahurang lubi di akka perdalanan ni ngulu namion nang di pardongan saripion nami. Atong pasungguluhon tuhami nang pigudang akka hamaulon gudang akka las ni roha tong. Gudang akka nama ben marukil hami. Ale holong mi toktong do pehot di hami rodi sadarion. Gabibuy hami marulang tahun akka ruas ni huriam. Pasu-pasu akan na marulang tahun tabay las ni roha, tabay pos ni roha, tabay hatawon manadahon na sida. Asa toktong ujak hot o haujan na sida di haporsyaw na sitongi imanatuhoy. Atong ali Tuhan, hupasat tami mangulo nami diho. Sa minggon, manang tudiya pihay mga laka, manangahapi si hubasan nami, manangahapi na huadopi hami, unang pasobu hami Tuhan, mga sahon diri nami. Alay naing matoktong hay mga sahok ko. Ay molo hupang asahok kami ho, jupangan las ni roha do dame do ngulo nami. Atong sisa madusa nami Tuhan nasi roham. Asa badia hami dadopamu. Mga sahon Kristus Jesus, jaloma tanyang nami. Amen. Mari dehita laos tapasahat ma piliata.
ma piliata martanya kita. Ali di batama nami na di Banua Gijang, hodo harorowan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, doho na sa ulibasa na mauli utus. Hupasat hami masya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajom di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gudang ni silan lehon mitu hami, asalam gir-gir hay mandok mauliati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di Banua Gijang, say pinurbadia maguarmu, say roh maharajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tuangaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadaron hanguluan siapari. Si sama dosa nami, songon panisa nami di dosa di dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuho, jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin. Tuhita ruas di ui opat unang jotor mula ate lombar podo hita sa tokkit tu jolon ui opat jo lombar podo hita sa tokkit ruas ui sawolas unang jotor mulak jo lombar podo sa tokkinin nga Dehamu manami inanami ruas ni week 2 asa marpoto hita untuk iklan duk selesaian no kalakon lanjut mah hita marpoto yang manami inanami ruas ni week 2 marpoto mah hita tujuan olah deh